22. Serve. Stay. Have a good match, gentlemen. Da, evo ja sad gledam ovo, ne moramo da gledamo do kraja, stvarno ne mogu da prolazim kroz sve ono kroz što smo prolazili svi mi noćas, iz razloga što nekako smo se nadali, želeli smo, voleli smo, mislim da smo bili uskraćeni za podršku sa tribina, onu koju smo mi nekako želili odavde da prenesemo Novaku. Vidim da je Bogdan već na Adi Ciganliji, pored jednog teniskog terena. Hoću da ga pitam samo je li on kao i ja iz razloga jer je bio nervozan, jutro se otišao odmah da izgura tu negativnu energiju ili je nešto drugo. Bogdane, dobro jutro. Kako si ti posle ovog meča, sinoć? Vidim, Boško, dobro jutro. Ja znam da je ovo Habjeđat koji ti jako voliš, ili za ove moje hale je biciklistička staza kojom ti stalno krstariš. Da, da. Ja ti kažem, uveli smo carinu, znaš. Dobro je, dobro je. Samo da nije skupo, sve se slažem. Sve se slažem. Pa vidi, ja uvek naručujem tom tvom predobrom bendu najskuplje pesme, a ti ćeš da ih platiš. Gledaj, kad dođeš u petak, onda ćemo to i da ispunimo. Samo da te pitam nešto. Aj mi, molim te, reci, znam da si oštar prema publici, međutim, jutros mi nisi delovao tako izričit na konstataciju koju sam ja imao. Jer sam ja bio u posebnom psihološkom stanju sinoć, pa me toliko pogađalo da je 99, sigurno mogu da potpišem, posto publiku u nekom trenutku bilo na Nadalovoj strani. Čak i one žene lepo našminkane tamo, bile su raspoložene kao u gladijatorskoj areni. Nije mi se dopalo. Meni je moja baba rekla da ja ne smijem da gledam žene, jer se lako zaljubljim, tako da tu ne smijem ti dan komentar. Dobro. Ali u svakom slučaju, što se toga tiče, ja ću reći samo jednu stvar. Publika ne shvata nešto što je srpski humor i srpski performans. Novak je broj 1 na svetu, a broj 1 na svetu ne trebaš da kažeš bu, nego treba mu kažeš bravo. Jeste prvo slovo b, ali malo su pogrešili. Jasno. To bi ti ja povredio kao i ovo što si malo pre sa Jovorom ti razgovarao. Oni su ono što je naš Emir Kusturica uradio nazvale nekim filmovima koji su romski, nazovi ciganski, kao tamo glume neki cigani. Znaš o čemu se radi? Cijel taj, da kažem, opus Kusturice. Što znači, oni bi ovo što si ti rekao Top Gun, taj film koji je sa snimljen, oni bi ga zvali Top Gunci. Da, da. I to je ono o čemu ja govorim. Oni ne razumeju naše reči. Tu ti je bio Gosin, bio Rušimović. On to treba njima objasniti, ali bogatstvo srpskog jezika i našeg duha i kulture teško se shvata u tim frakopalskim plemenima. Pa s tim u vezi ni oni nisu shvatili što oni Francuzi ne viju za Španca. To je, pobrkali su lončiće opet. Da te pitam, je li sada, ali slušaj me da te pitam nešto. Samo da te pitam, jako mi je bitno. Je li sada bilo očiglednije, je li bilo, navikli smo da Novak nema podršku većine na terenima gde igra. To smo već navikli, pogotovo kada su Nadal i Federer. Je li sinoć bilo to očiglednije? Boško, ja bih zamolio onda francuske medije ovde te i na druge strane svu tu publiku da dođu da odnesu ovaj spomenik ovde francuski koji imamo poklonjen njihovom narodu. Tako? Na tome, vekovim smo zajedno sa francuskim narodom i dali smo im naših heroja. Njemu treba se kaže bu ili treba se kaže bravo. Ja te to pitam. Prema tome, mi smo pokazali prijateljstvo prema francuskom narodu i u ratovima u kojima smo ginuli za njih. Ti se toga sećaš? Da. Ili da zovemo Peđu Markovića da on to potvrdi. Da. Prema tome, s te strane, ja nemam šta dalje kažem nego ono, sram vas bilo ili što bi rekli Srbi iz Kanade, shame on you. Da, dobro. Aj sad ovo drugo. Ali na šta su trebali da vide, Boško? Nisu trebali da bude shame on you. Trebali su Novaku da kažu shine on you, crazy diamond. Pošto je u njegu dali svojim dijamanta. Znači, pobrkali su ploču, ono A1, B1, ono, strane pokrenune opačke. Znači, ne znaju čak da koriste ni gramofon. Da. Ajde sad samo ovo drugo da pitamo. Znaš, ja sam jutro se otišao i pričao sam i sa nekim prijateljima i nisu svi to videli kao što sam ja video. A opet čitam u nekim tekstovima i očigledno je bilo. Imaćemo direktno iz Roland Garrosa danas uključenje da nam kažu je li to tako bilo na stadionu. koliko je to Novak omelo? Ajde sad stvarno. I ajde da pričamo i o tom prvom setu. Svi se nekako rukovode tim prvim setom da je Nadal jako krenuo, da Novak možda nije imao dobar odgovor, ali opet u prvom. Ali opet drugi set povratio se, imalo se utisak da sad može da krene i da ide ka pobedi, a onda ja mislim da je ta publika bila treći igrač koja je bila na Nadalovoj strani. Pa dao si mi šlagvort, jednu reč koju si upotrebio, a pitaj Ljuboja Ršumovića. Mi ju upotrebljavamo u dva kontesta. Ometati znači omeo, a omeo znači da uzmeš metlu pa ih ometeš. Njih je već omeo Novak, što znači nisu oni njega, nego on njih, ali on broj jedan. On je metlom sve njih počistio sa terena i pokazuje da je broj jedan. Ali oni sad koriste držalju od metke, od te iste metle, i pokušavaju da njega sapletu i da on padne. I zato su izmislili da nema ni bodova u Wimbledonu, da tu izgubi 2000 bodova i sve ostalo, znači koriste dršku od metle, a Novak koristi onaj deo gde se čisti. Počistit će njih Novak opet. Ne znam da li ste me razumeli što sam rekao. Sve te razumemo, pričaš vrlo svakodnevnim jezikom, jezikom koji se razume. Ajde da te pitam koliko je... To se zove nemušti jezik. Da, da, jeste. E, ali čekaj da te pitam samo, koliko je ova priča Nadalova da mu je ovo poslednji Roland Garros, da više neće učestvovati tu, da možda i poslednji meč uticao na to da stvarno ovoliki broj ljudi, kažu nekim natpisima današnjih nekih portala, čak su postojali neki naši ljudi koji su bili usamljeni, ali su psovali sa tribina toliku ostrašćenost publike na terenu. Boško, toliko mi je žao što Nadal završava karijeru, evo idu mi suze na burk. Dobro, ajmo sad ozbiljno, Bogdane, ti si ozbiljan teniski stručnjak i reci mi ozbiljno. Ne, ne, ali ozbiljno te pitam. Zato što mi sada, Boško, pričamo o temi koja se zove Novak Đoković, koji je broj jedan, a oni momci i devojke tamo njemu kažu bu. Deboju jedan kažeš bu. Pa tebi ako dođe prima balerina, ali ti dođeš u balet i kažeš njoj bu ili je pozdraviš. Jasno. Evo, nama je bila prima balerina u jednoj predstavi, ne znam si gledao. Jesi gledao predstavu? Nisi gledao? Nisam. Koja je predstava? Gde? Šta? Pa, bila je predstava Krcko Oraščić, znaš. A, dobro, nisam. Nedavno, u Narodnom pozorištu. Bule Goncić je tamo, znaš i tako dalje. Znam. Znaš što se tu desilo? Gledao sam sad, Rat i mir sam gledao. Bravo, prima balerina. Balerina je bila, znaš odakle, iz Australije. Mi joj nismo rekli bu. A novo ko su i u Australiji rekli bu i ovde. Nego je srpska publika pozdravio, rekli su fantastično si otplesala to. Prema tome, to je kultura srpskog naroda. Mi znamo tačno šta je šta. Mi se razumemo i u balet, Boško, mi se razumemo i u operu, mi se razumemo u klasičnu muziku, mi vrlo dobro znamo ko je Handel, mi vrlo dobro znamo i ko je Toulouse-Lautrec. Mnogo Francuza ne zna ni ko im je predsednik, a kamoli ko je Toulouse-Lautrec ili možda ko je Charles Aznavour ili možda ko je Monet ili Sezanne. Ili da nekako kažemo da ipak ovaj uzorak koji je sinoć bio na stadionu nije bio najbolji uzorak. Odnosno, nekako su pogrešno shvatili. Tako su uzorci, Boško. Tako su uzorci radi u laboratoriju. Uzmeš 1000 nekih pa onda kažeš da li su obolili od COVID-a. Oni te uzorke rade. Mi kažemo mi nismo obolili od COVID-a. Oni očigledno su obolili od ozbiljnih emotivno-mentalnih bolesti. Ako broju jedan kažu bu, i ne navijaju za njega, nego navijaju za Rafu, koji je Španac. Kakve veze Španac ima sa Francuskom? Nikakve. Prema tome, znaš, opet ti kažem, pobrkali su lončiće. Žao mi ih je zaista. Oni su čak jednom trenutku i nazvali taj Roland Garros, Roland Garrosić sa IČ, znaš, iz prostog razloga, zato što su i Ana i Nole osvojili taj turnir i tamo dominirali i drž ne daj. Dobro, i Nadal dominira na tom terenu, neću da ga brani, nego hoću stvarno te pitam stručno iz teniskog domena, koliko, ipak, kažu imao je povredu stopala. On je sinoć stvarno igrao na fantastičnom jednom nivou, videlo se i u prvom setu i kasnije. U kakvoj je formi Nadal i je li stvarno ovo vreme za njegovo povlačenje? Novak nije do kraja istakao ono što ima najjače u svom oružju, a to je taj killer instinkt. I to ću ti reći, tu je napravio grešku. Žao mi je što nije imao ko za vreme meča tamo da se dere, ko što se ja drao na Dejvis kupu, dok je on dolazio na klupu i govorio mu šta treba da uradi i svojim ponašanjem mu govorio kako on treba da se ponaša. Znaš, ono kad je ubrzavao igru i kad je pravio vinare, kad je okrenuo rezultat. E, tom brzinom Boško je trebao da igra. Ja ti sad govorim o brojima. Ne smiješ da igraš protiv Rafe, Reling, koji je ispod 100 km na sat. Mora igraš brže od 100. Ti to ne možeš da vidiš jer nemaš radar gun. Ovi što te vataju, znaš, kad voziš brzo auto. Ali imam radar gun u svojim očima. I kažem ti, Novak je igrao ispod 100 na sat. Rafa lako barata i menja prava s tim loptima, tera Novaka da trči i tu se poeni završavaju. Tako se završio i zadnji poen. Visoka spora lopta Novaka, ovaj ušao u teren, zveknuo i napravio taj viner, tamo naš, ono na 7-6, taj breku, ćao doviđenja. Prema tome, ja te pjesmom zovem. Treba Novak da se vrati na habitat gde se ja trenutno nalazim. To su ovi teniski tereni, može i kod mene slobodno. U svakom slučaju na onaj prelepi 25. maj i da se dobro natrenira, pripremi i da ih ponovo, što bi moja baba rekla kad je to radila sa tim guskama, da ih odere. Znači mi prvo guske stavimo u toplu vodu, onda oderemo ono perje. O svemu tome ćeš da mi pričaš u petak. Hvala ti puno za uključenje na početku emisije. Trebao mi je ovakav razgovor da bi mogao da nastavim normalno s ovom emisijom. Pozdravljamo te puno, sviraćemo za tebe i još jednu pesmu u nastavku. Vidimo se u petak. Hvala ti, Bogdane. Ali na tvoj račun, Boško. Na moj račun, kako ti kažem, najskuplju.